Azul fell-awen, aql-aɣ dagi di la salle l'Olympia de Montréal, nusa-d ad neḥḍer tameɣra n Rabeḥ Ɛaṣma, anda i tikkelt tamezwarut ay ixeddem tameɣra dagi di la salle l'Olympia de Montréal. Akken ad tettwalim, usan-d aṭas n lɣaci, usan-d s waṭas. Ddut-d yid-neɣ ɣer daxel. Azul fell-ak a Rabeḥ, merḥba yes-k ar dagi ɣur-neɣ ɣer Montréal. Atan akken ad ttwaliɣ le public-inek iruḥ-d s waṭas, toutes les générations llant dagi. Ini-d d acu d aḥulfu-inek imi c'est pour la première fois txedmeḍ tameɣra dagi di l'Olympia de Montréal? Ad m-iniɣ, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. D acu yettmenni ufennan, ma iwala akkagi usan-d wid iḥemmel, wid t-iḥemmlen s waṭas, ččuren-d ul-iw s lferḥ, yeɛni, mi nniɣ ur d-ufiɣ ara akk imeslayen, yeɛni, mačči d izli, yeɛni, d ayen yessefraḥen aṭas, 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 aṭas. Aql-i yeččur wul-iw d lferḥ. Wa sen-iniɣ tanemmirt-nsen i nitni d-yusan ar ɣur-i, ula nekkini, akken i yi-ḥemmlen, ula nekkini i ten-ḥemmleɣ. U mazal ad nernu ad nmudd tazmert-nneɣ, ayen umi nezmer ad t-id-nmudd. Ṣaḥit, nettmenni-ak afud igerrzen. Aql-iyi di lewhayem d imi ula itezzem. Ad ttawiɣ lwayes wallen-iw, ul-iw seg uciri-w ay gezzem, ṣṣura-w tenɛdem. Ad ttnaɣeɣ d iman-iw, ruḥ kan ɣef temẓi ɛzizen, tin ay yettfaten, ay teǧǧeḍ mebla lebɣi-w. Rɣiɣ times n wafrasen, tin d-iyi-yersen, ayen akka yeɛmer nnejm-iw. Azul fell-ak, Karim Iɣil. Vous êtes l'un des sponsors n tmeɣra-agi n wass-agi n Rabeḥ Ɛaṣma. D acu n leqdic-inek? Azul Anissa, nekkini leqdic-inu, je suis un courtier immobilier depuis plus de 15 ans. Ah, donc, je sponsorise les événements. Ass-agi, ma usiɣ-d ɣer dagi, sponsoriseɣ l'événement n Rabeḥ Ɛaṣma. qui est organisée par la compagnie MES de Moh Tikjda. Donc, comme j'ai l'habitude de sponsoriser la majorité des événements depuis plus de 15 ans, donc usiɣ-d sponsoriser encore Rabah Asma, parce que Rabah Asma, je l'ai sponsorisé déjà quatre fois avant. C'est la cinquième fois que je le sponsorise et je me suis dit pourquoi pas. Et surtout, de la salle Olympia, parce que Rabah, c'est la première fois qu'il a produit dagi di l'Olympia, d'habitude au château, ass-agi yusa-d dans une grande salle, qui est sponsorisée avec Idir Flas Rebbi. J'ai sponsorisé Ait Mengellat, Allawa dagi, de plusieurs déjà dagi. Ass-agi, je suis vraiment content. Ala xaṭer Rabah, il mérite. Rabah, c'est un ami aussi. Rabah, il mérite d'être produit dans une grande salle en Amérique du Nord. Donc, il vient d'avoir, il est proche de la soixantaine, donc il a une trentaine ou plus, même dans la chanson kabyle, que je l'appelle, qui est le rossignol de la chanson kabyle qui crée l'ambiance. Et surtout, après la pandémie, c'est après la pluie, c'est le beau temps. Ffɣen-d Leqbayel n Montréal, comme d'habitude, jemɛeɣ-ten, qqaren nekkni celhaɣ-ten, ala xaṭer wulfeɣ tanumi deg Leqbayel depuis très très longtemps et je suis vraiment heureux d'être parmi les sponsors. Yusef, azul fell-ak. Acu ad d-tiniḍ di leqdic n tmeɣra n wass-agi? Azul Anisa, lɛeslama-nwen ar dagi ar tmeɣra-agi n Rabeḥ Asma. D nekk d Yusef Ayt Seddiq, courtier hypothécaire. On a sponsorisé le spectacle-agi n Rabeḥ Asma, donc d Mumuḥ M2S, Café Tikjda qui nous a invités à sponsoriser le spectacle. On est honoré d'être les sponsors du spectacle. Tameɣra-agi texdem tgerrez, tout se passe bien, il y a beaucoup de monde. Ça nous permet de revoir nos clients, leur souhaiter la bienvenue, leur donner des stylos, des calendriers, des cartes. Et puis ça nous permet de nous faire connaître, bac ad ɣ-issinen lɣaci, widak i mi nxeddem déjà l'hypothèque, ad ɣ-d-mmektin, et puis ils peuvent nous référer à d'autres clients, à leur famille. Donc c'est ça le but, c'est à la fois on aide la communauté, c'est à la fois nettwassen nekkni aussi. Donc, parce que c'est grâce aux sponsors et tout ça que des événements comme ça se produisent. C'est grâce aussi aux organisateurs comme Mumuḥ qui des événements comme ça se produisent de façon à réunir la communauté kabyle dagi di Montréal. Aql-aɣ toujours avec des sponsors, aql-i atan yid-i Salim akked Ɛezdin. Ad nkumaṣi avec Salim. D acu d aḥulfu-inek i leqdic-inek di tmeɣra-agi? Di tazwara, azul fell-awen, mreḥba yes-wen, mi d-truḥem ad ɣ-d-testeqsim akka-agi, d ayen yelhan. Après 2 ans de Covid, atan twalam neffeɣ-d yakk, d ayen i yelhan mliḥ. Nekkini leqdic-iw di tmeɣra-agi, deg ayen yeɛnan l'affichage, yakk le design, la publicité i xedmeɣ i Mumuḥ. Ad s-iniɣ tanemmirt i kimi d-ixedmen laman, yefka-yi nekkini le projet-agi. Daɣen s lferḥ d ameqqran mi nwala annect-agi Leqbayel ruḥen. U nessaram ad nettwali akk ass di lferḥ mkul ass. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli ST Graphics, c'est une compagnie d'infographie et d'impression aussi. Takebbanit i yellan 8 snin ayagi dagi di Montréal, i d-créiɣ ça fait 8 snin ayagi. teṭṭef ayen yeɛnan akk le design, ama c'est la création de la carte d'affaires, alma d l'enseigne, et voilà, ST Graphique, akken i s-qqareɣ, votre image avec l'art et la manière. Tanemmirt-inek, a Salim, afud igerrzen. Ɛezdin, acu n leqdic-inek? Azul fell-awen, ad d-iniɣ azul fell-awen i merra lɣaci i d-iruḥen ad participin ar tmeɣra-agi-ni. Nekkini, bon, nekk d Ɛezdin de la compagnie Toiture Expert. Je suis très fier de sponsorer le spectacle-agi n Mass Rabeḥ Asma. U ad s-iniɣ, aql-aɣ ad nesɛeddi vraiment un événement spectaculaire, aql-aɣ nefreḥ i merra. Ad k-yessefreḥ Rebbi, am akka tesferḥeḍ i merra ass-agi di Montréal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, l'événement-agi. Ṣaḥit. U ncallah ad d-yettuɣal les prochaines fois régulièrement. Azul, azul fell-awen, ay arraw imaziren, nefreḥ yis-wen aṭas, aṭas, tameɣra taseɛdit, tamerbuḥt. Ncallah ad ǧuǧgen wussan-nwen, ncallah ad wen-d-ggrin wussan lɛali, ay arrac imaziren. D tameɣra tamerbuḥt, Leqbayel akk anda ma llan, ncallah ad d-teggri talwit akk i Leqbayel i Lezzayer kamel. Ad d-nini i wigi organizin agala-agi aṭas n ṣṣaḥa. Nekkini, c'est la première fois walaɣ Rabeḥ Asma yekteb, ad t-waliɣ dagi Montréal. Nekkini ufiɣ-tt tgerrez. Lɣaci llan aṭas, Allah ibarek. Ferḥen lɣaci, ceḍḥen. Ncallah ad ilint tiyiḍ am tigi. Tura s-fkeɣ asawaḍ i tmeṭṭut mi yella kra ad d-tini. Ad wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef l'organisation-agi, vraiment, nekkes lxiq, nekkes aqdim. Quand même, en plus, lḥemdullah, imi ɣ-d-tessegra corona aussi. Nessaweḍ akk sslam ar tmurt, ad sen-d-nini ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lɛid-nwen, c'est tout. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Merci TQ5 i yellan dagi, TQ5. Vraiment, on a passé, nesɛedda lweqt ur d-yettuɣal ara. Vraiment, c'est une belle soirée. Ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt i Mass gma-tneɣ Rabeḥ Asma i ihewlen la salle ass-agi. Daɣen, profitiɣ, bɣiɣ ad s-iniɣ akk tanemmirt i les organisateurs akk i d-yurganizin ccna-agi, i yurganizin la fête-agi. Ad terreɣ asawaḍ i madame. Maɛlic, ini-d. Rebḥeɣ, dayen, sɛiɣ à la fois. Ini-d cwiya. Azul fell-awen, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef l'organisation, ça s'est très, très bien passé. On a passé des moments extraordinaires. Ncallah kul ass akkagi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tameɣra-agi ṣṣeḥ lehna-nneɣ, nusa-d ar ɣur-s ula d nekkni d inebgawen ar tmurt-agi. Ba, l'occasion, aql-aɣ neḥḍer-as. Ça nous a fait énormément de plaisir. Nefreḥ aṭas, aṭas. U nneɣ Rabeḥ Asma. C'est un plaisir. Ɛeslama-nwen. Ad akk, ncallah, d tameɣra tamerbuḥt. Ncallah nefreḥ aṭas, aṭas. D tikkelt tamezwarut ad neḥḍer dagi tameɣra. Nettmenni-yasen irkul ccfa i imuḍan. Nehda-tt irkul i wigad akk tuɣ taluft deg unebdu-agi, i tmes iɛeddan deg yidurar-nneɣ. Akka, i wayen akk yeḍran ɣef Leqbayel, nefreḥ mliḥ, mliḥ. Nnejmaɛ-d ar dagi ɣef wayen akk iḍerrun i tmurt-nneɣ. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah ad d-ffɣen akk imeḥbas-agi, ad d-ffɣen irkelli warrac-nneɣ iruḥen akk di lbaṭel. Ncallah nettmenni ar zdat, Leqbayel toujours ad dduklen. Toujours lxawa, lxawa gar-aneɣ. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, le spectacle i d-organizim, iɛǧeb-aɣ lḥal aṭas, aṭas. Ncallah timlilit ara s-nniḍen, ncallah. Tanemmirt-nwen. De ma part, je connais pas kabyle, je m'excuse, mais si je peux le dire, je suis émerveillé. Pour la première fois, j'assiste à un spectacle pareil. Je trouve les gens sont très motivés, beaucoup d'énergie. Écoutez, il n'y a pas de différence d'âge. Les enfants, les jeunes et les vieux qui dansent à long de 3 heures. Je trouve que c'est un record que j'ai jamais vu. Mais c'est à refaire, je le refais. Aql-aɣ nemlal-d Kamal di le public. D acu d aḥulfu-inek a Kamal di tmeɣra-agi? Azul fell-awen, azul akk wigad ɣ-d-isellen. Nekkini, c'est la première fois i d-usiɣ, i walaɣ le public kabyle dagi di Montréal. Am akken, xaṭer ça fait pas longtemps lliɣ dagi. C'est ma première année, depuis mois de juillet 2021. Donc, depuis juillet, ɛiceɣ-d weḥd-i. Ttwaliɣ kan à part les amis, mais cette fois-ci, c'est la première fois i walaɣ le public kabyle, walaɣ la communauté kabyle dagi di Montréal. Ça m'a fait vraiment énormément plaisir. Et Rabeḥ Asma, c'est un chanteur que j'ai connu depuis mon enfance. Donc, ça m'a fait vraiment énormément plaisir. Et acu ad d-rnuɣ nniḍen, ad ken-cekkreɣ kunwi i d-illan dagi, i d-yusan ad tkuvrim l'événement-agi, parce que c'est un événement quand même assez important, surtout après l'hiver, zad lɣaci, ils sont un peu, c'est-à-dire xaqen cwiya. Donc, vraiment, ça fait plaisir. Tanemmirt-inek a Kamal. Azul fell-awen, s-iniɣ i Rabeḥ Asma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tmeɣra-agi. Ad tekkseḍ-aɣ aṭas, aṭas aful, tessufɣeḍ-aɣ-d, ki s-qqar akk di lɣar, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ, u ssawaḍeɣ sslam i wakk Leqbayel akk i yellan di tmurt. Ssawaḍeɣ sslam i uxxam-nneɣ, i cedhaɣ aṭas, aṭas. Ad s-iniɣ daɣen ini yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, imi ɣ-d-tessawleḍ akken ad nehḍer. Bon, ad d-iniɣ azul fell-awen irkelli, merḥba yes-wen irkelli, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, c'est-à-dire tcebbḥem-d lḥala. Yeɛjeb-iyi lḥal aṭas, aṭas. Nekkini d Ali, usiɣ-d si North Carolina, si Marikan. Yeɛjeb-iyi lḥal mliḥ, mliḥ aṭas, Rabeḥ Asma. Ixdem l'ambiance, ijmeɛ-aneɣ-d ass-agi. Yeɛni, ça fait un grand plaisir. Ad sellmeɣ ɣef taddart-iw n At Ifrec, ara cemɛet akken ma llan. Aferrac-nneɣ akk n tmurt, ama Tizi Uzzu, ama n Bgayet, ama arrac n tmurt akk, ama arrac n tmurt n Lezzayer. Tanemmirt-nwen. Ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ ɣef wass-agi. Vraiment nesɛedda lweqt igerrez mliḥ mliḥ. Iɛǧeb-aɣ lḥal akken ma nella. Ur nebɣi ara akk ad tfak la fête-agi d'ailleurs. Ad cekkreɣ même Rabeḥ Asma, igerrez-aɣ tadwilt iḍ-agi vraiment. Iɛǧeb-aɣ lḥal, j'espère ad d-yuɣal. Ncallah ad d-nettuɣal même nekkni ɣer ɣur-wen. Rnut-aɣ-d les chanteurs lɛali, akka am Rabeḥ Asma. Ad wen-d-iniɣ ṣaḥit, ṣaḥit, iɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ wass-agi. Merci beaucoup, ṣaḥit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ imi ad organizim la fête-agi. Rabeḥ Asma, il était vraiment à la hauteur. Il a chanté les chansons les meilleures i yesɛa deg le registre n Daglas. Il a fait tous les efforts bac i wakken ccɛeb-agi ad yefreḥ s les chansons i d-yewwi. Donc les Kabyles i d-yusan, c'est pas pour rien, c'est juste ḥessen akken i ilaq i ccna yellan d ameqqran. Ad ken-ssarameɣ i kunwi i d-yorganizin une bonne continuité. Ncallah ad nwali les grands chanteurs ara ɣ-d-tawim akkagi, comme Rabeḥ Asma, il a fait vraiment une très belle fête. Azul fell-awen, là, ça nous a fait vraiment plaisir. Ça fait vraiment longtemps. Waḥi la pandémie, ur neẓri ara annect-a, ur nɛac ara vraiment les moments am widak-agi. Ça nous a fait vraiment plaisir. Nesɛedda un moment lɛali, necḍeḥ, nɣenna. Ad s-nini tanemmirt i uchanteur-nneɣ Rabeḥ Asma. Ncallah la prochaine fois ad yuɣal plusieurs fois, nexdem timeɣriwin am tidak-agi, ça fait vraiment plaisir. D acu ara d-iniɣ, ad ttsellimeɣ akk f ṣṣḥab n Ticci. Waḥi ṣṣḥab la wilaya de Bougie en général. Voilà, tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Rabeḥ i tmeɣra-agi i txedmeḍ ass-agi. Atnan lɣaci, ils voulaient pas sortir, fucking, ça fait longtemps, le confinement. Acu ad d-tiniḍ wayek aneggaru? Ncallah, usiɣ-d, wwiɣ-d iṭij déjà, les températures atan ulint-d, u d ayen yessefraḥen, yeɛni, usan-d aṭas lɣaci, wala, yeɛni, teɛǧeb-asen tmeɣra-agi, nekk daɣen teɛǧeb-iyi aṭas, aṭas, u ncallah d lferḥ ay idumen, ad ilint tmeɣriwin nniḍen, u lhemm-agi daɣ d ayen ad yekfu lhemm-agi, u ad nettuɣal di lxir daɣen, ncallah. U tanemmirt. Tanemmirt-ik. Atan ihi tameɣra n Rabeḥ Asma tɛedda akken iwata, ad wen-nefk ttiɛad i tmeɣriwin i d-iteddun, qqimet di lehna, ar timlilit.